Марий Эл кугыжаныш куштышо ансамбль регион-влак кокласе фестивальыште ойыртемалтын. «Русское поле» лӱман усталык фестивальыште кокымшо верым сулен. Ансамбль дене мемнан съемочный группына вашлийын. Пӱжвӱдым йоктарен пашам ыштат. Марий Эл кугыжаныш ансамбльын куштызыжо-влак нерген тыге ойлаш лиеш. Лач кыртмен, уло чоным пыштен пашам шуктет гын гына лектыш лиеш. Нуно кажне куштымашым кӱлеш семын шындат. Шукыштлан тиде паша гына огыл. Марий Эл тиде нунын илышышт. Евгений Милютин ансамбльыш 2014 ийыште толын. Кызыт пеҥгыдын ойла, ончыклык илышыжым тиде ансамбль дене кылда. Славик Михайлович Асмаев мыйым ӱжын, тунам как раз тудо тӱгалын пашам ышташ. Пырля тудын дене толынна. Кушташ тӱгалме годым, шке тиде профессийышке толмо годым, мылам кушташ пеш чот келшен. Кунам уже трюкым ышташ тӱгалынам, тудо эше чотрак келшен. Тудын дене мый каласенат ом сеҥе вес пашам кузе ышташ. Ансамбльын репертуарыштыже марий калык куштымаш гына огыл, Российыште илыше моло калыкын куштымашыже-влак улыт. Но шочмо калыкын куштымашыже эн мотор, эн лывырге, чонлан лишыл. Калык куштымаш эн неле. Тыште техника дечын посна эше калыкын историйжым, йӱлажым, койыш-шоктышыжым палыман. А артист-влак тидым кап-кылым тарватылме йылме гоч ончыктат. Сандене тыште республикынан сай деч сай куштызыжо-влак гына улыт. Кызыт ансамбльыш 14 рвезе, 16 ӱдыр куштызо-влак, оркестр 12 еҥ гыч кок вокалист коштыт. Икманаш, ансамбль чылаже 40 еҥ гыч шога. Ме кушкына, ме стабильность уло мемнан, калык уже нушат от кай, пашам ыштат, келшат. И тыгай вот куанмаш эше лучше пашам ышташ тыгай куан уло. Шукерте огыл Марий Эл ансамбль кок фестивальыш миен коштын. Иктыже «Финогория» лӱман. Тудо Коми республикысе Ухта олаште эртен. Российын шуко регионлаж гыч тӱрлӧ профессионал ансамбль-влак лийыныт. А арня гыч шке мастарлыкыштым Москваште Коломенское тоштер заповедникыште эртыше «Русское поле» лӱман регион-влак кокласе фестивальыште ончыктеныт. Ушештарыман «Русское поле» 2012 ий гыч кажне ийын эрта. Тиде гана тушко элнан 43 регионжо гыч 200 утла участник миен. Тыгак фестивальыш Луганск калык республика, Узбекистан, Белоруссий да Турций гыч ушненыт. Марий Эл кугыжаныш куштышо ансамбль «Русское поле» фестивальыште кокымшо верым налын. Мы шонем тыде тыгай успех, потому что коллектив шуко лийыныт и тыгай куанмаш уло. Тыгай мом пуэн настроение, пашам ышташ, что действительно рвезе-шамыч ансамбль сейчас пашам пеш сайын ыштат. Тыгай ме икте-весым ончен теве фестивальыш ончена, ме последнее место она ул. Тушто кок куштымашым ончыктеныт. Тиде Шернур марий калыкын куштымашыже да «Зов невесты» але ӱдырын марлан каяш ямде улмо хореографий композиций. Артист-влак эн сай хореографий коллектив виктышыште ойыртемалтыныт. Тиде фестиваль мылам пуэн шуко палыме еҥ-влакым ужынам, ончен коштынна. Еҥ-шамычым шкенам ончыктеныт, пеш чот мемнам сайын вашлийыныт, совым кыреныт, шкенам сайын ончыктеныт, мемнам палемденыт, эше ӱжыныт. Фестиваль гыч пӧртылмеке у паша тургым тӱҥалын. Август тылзе мучаште шке сольный концертыштым шынденыт. Кызыт кыртмен «Танцы финно-угорских народов» лӱман концертлан ямдылалтыт. Тудо 14 сентябрьыште лиеш. Программыште чылалан палыме куштымаш деч посна у постановка-влак лийыт. Тудлан у костюмымат ургат. Каласен кертына, Марий Эл куштышо кугыжаныш ансамбль эре тугаяк вучымо, а тудын солистше-влак йӧратыме кодыт.